Namo tassa namo tassa bhagavato arahato tassa bhagavato arahato sammā kusalā dhammā akusalā dhammā abyākatā dhammā. Katame dhammā uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha tasmiṃ samaye phasso hoti avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā saṅgahitaṃ asaṅgahitena saṅgahitaṃ saṅgahitena saṅgahitaṃ asaṅgahitena asaṅgahitaṃ sampayogo vippayogo sampayuttena vippayuttaṃ vippayuttena āyatanapaññatti dhātupaññatti saccapaññatti indriyapaññatti puggalapaññatti. Kittāvata samayavimutto kuppadhammo akuppadhammo parihānadhammo aparihānadhammo cetanāramho puthujjano gotrabhū bhayūparato abhayūparato bhabbāgamano abhabbā puggalo upalabbhati sacchikāṭṭhaparamaṭṭhenāti. Āmantā. Yo sacchi puggalo upalabbhati sacchikāṭṭhaparamaṭṭhena tena vata re vattabbe. Yo sacchikāṭṭho paramaṭṭho tato so puggalo upalabbhati micchā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā sabbe te paccayo avigatapaccayo. ต่อไป Uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayamo sukho. Sabbe sattā maranti ca, mariṃsu ca me ettha saṃsayo. Yathā vārivahā pūrento dinnaṃ petānaṃ upakappati. Itho panāraso yathā maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo satu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīgha ccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Katā Pasutaṃ anappakanti.